Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: ثم هو شاق من حيث العمل. Di atasnya itu, فإن التوكل منزل من منازل الدين ومقام من مقامات الموقنين. Bahwa tawakal kepada zat Allah itu adalah satu tempat panyinggahan daripada tempat-tempat penyinggahan agama Islam ini, dan satu makom daripada makom-makom orang-orang yang sudah mempunyai keyakinan. Artinya, bukan tawakal itu menjadi tujuan kita. Sebab itu adalah masih di tengah jalan. Kemudian, وهو في نفسه, tawakal itu, dirinya tawakal itu غامض, seperti sesuatu yang sangat dalam. Artinya sulit lah. Sesuatu nang sangat dalam. من حيث العلم, dari jihat ilmu. Artinya tawakal itu termasuk ilmu yang sangat dalam. Tiap benda nang dalam, ngalih banar kita mendapatinya itu tadi. ووجه غموضه, apa, وشاق، ثم هو شاق من حيث العمل. Selain daripada mengetahuinya itu sulit, maamalkannya lebih sulit lagi. ووجه غموضه من حيث الفهم, dan jalan daripada ngalihnya tawakal itu dimengerti, أن ملاحظة الأسباب والاعتماد عليها شرك في التوحيد. Bahwasanya pandangan hati kepada sabab dan perpegangan hati kepada sabab itu adalah syirik pada tauhid. Karena di dalam ilmu tauhid, bahwasanya ما سوى الله tidak memberi bekas sama sekali. Itu dalam tauhid. Nah, sedangkan usaha ikhtiar ini termasuk ما سوى الله. والتثاقل, ataf kepada أن ملاحظة tadi. والتثاقل عنها بالكلية طعن في السنة وقدح في الشرع. Dan pulang, kalau kita itu meninggalkan sama sekali lawan sabab tadi, usaha ikhtiar itu dilapas sama sekali, itu hukumnya merusak akan sunnah dan merusak akan syariat, menjadi orang Jabariyah, bukan lagi ahli sunnah wal jamaah. Kalau ahli sunnah wal jamaah, hamba itu mempunyai usaha ikhtiar, tetapi tidak memberi bekas. Itu di dalam hati. Lantaran di hati tadi ada ilmu tauhid ini, lalu waktu orang ini berusaha, nang dipegangnya itu zat Allah. Bukan inya bapegang kepada si usaha ini. Jalannya bapegang kepada Allah, mata hati ini melihat Allah, jangan melihat usaha ikhtiar ini. Apabila talihati usaha dan ikhtiar, pasti tapegang usaha ikhtiar. Maka mamegang usaha ikhtiar ini hukumnya syirik pada tauhid. Malapas sama sekali usaha ikhtiar itu merusak syariat. Jadi Jabariyah. Nah, inilah jadi hukumnya tauhid atau tawakal ini memang sulit. Sulit. Bausaha ikhtiar, kalu pina tapingkuti usaha, kada bausaha lalu, dia disuruh oleh Tuhan. Nah, di sini ya. Lalu membagi dua ini ngalih. Usaha tetap jalan, pegangan hati kepada zat Allah. Buktinya, apabila bahasil kada gembira, apabila lucung kada sakit hati. Bukti urang nang tawakal pada Allah. Misalnya lading lawan iwak. Lading itu lalu diandak ka iwak tadi, lalu disayatakan mintu. Kan usaha, manyayatnya kan usaha. Nah, itu. Lading ini adalah masiwallah, lain dari Tuhan. Iya kah? Iwak pang lain dari Tuhan. Pabila lain dari Tuhan, sifatnya daif. Lading daif, iwak daif jua. Daif lawan daif dikawalakan. Dikawalakan. Nah, munnya daif sama daif, adalah situ mudarat? Mudarat itu adakah? Kada ada mudarat. Kada ada mudarat. Lalu timbul iwak ini luka. Nah, di sini penentuan. Luka itu dari mana datangnya? Nah, di sini penentuan. Apabila dari lading, syirik pada tauhid. Nah, ini. Jadi pandangan hati adalah zat Allah. Dari Allah minta. Nah, ini nang ngalih membagi ini nah. Membagi. Pelor lawan awak kita sama tia masiwallah. Pelor nang itu lain dari Tuhan, kita lain dari Tuhan. Pabila lain dari Tuhan, samunyaannya lamah. Lalu tagawil, pelor lawan awak tagawil, ya kan? Datang mudarat, artinya tambus. Nah, tambus itu dari mana? Bukan dari pelor. Nah, memandangnya nang dari Allah ini sulit, ini sulit sekali, ujar Imam Ghazali. Misal kedua, lading lawan iwak, iwaknya mati, ladingnya mati, sama tia mati. Apabila urang mati, tatayakan badua, kawalah nang ini menyakiti lawan nang ini, kawalah nang ini membantu lawan nang ini. Menyakiti kada kawa, membantu kada kawa, sebab inya mati. Nang ini mati jua, batatai dua. Sekalinya timbul luka sikung. Nah, dari mana luka ini? Kalau dipadahkan dari nang mati, mustahil, kada terima akal. Urang mati kada kawa memberi mudarat. Nah, itu. Pahamlah? Nah, di situ jelas pandangan hati bahwa qul kullun min indillah. Semuanya itu adalah dari zat Allah. Cukup dua misal itu. Pertama misal urang mati lawan urang mati batatai, nang kadua misal lading lawan iwak tadi, nang katiga misal peluru, pelor dengan awak. Nah, di sinilah timbul apabila tawakal kepada Allah, maka takutnya kepada siapa? Kepada nang ad-darru. Siapa ad-darru nang mengeluarkan mudarat itu siapa? Yaitu zat Allah. Bukannya lading, bukannya pelor. Nah, di sini andaknya nang la khaufun tadi. Orang-orang yang beriman tidak ada takut kepada makhluk. Di situ. Maka orang yang tawakal kepada Allah ini dijamin oleh Allah. Nah, ini dijamin. Lamun urang dijamin Allah, selamat kada? Selamat kada? Lamun urang dijamin Tuhan, nyaman kada? Nyaman kada? Misalnya aja urang tinggal di Makkah, ada kafir, artinya nang menjamin ni ada, ditangkap urang lah? Ada. Kafirnya ada, dominnya ada, nang menjamin tu ada. Paham? Urang dalam penjara, ada nang menjamin, keluar kada? Keluar pada penjara sebab ada nang menjamin. Urang ada utang, lalu ada nang menjamin, senang kada hatinya? Senang. Lalu timbul kata-kata daripada jahil. Nang tadi kan dari ilmu. Si jahil ini bisa bapander jua. Ujarnya si jahil, kalu luka, kalu tambus, kalu kalaparan, kalu macam-macam aja kalu. Kalu mengalu itu timbulan lalu ini daripada si bungul. Lau walim wakif qaulu dzil hamaq. Ya. Busiah, iya jua. Kalu-kalu, iya jua. Kalu pina anu, iya jua. Itu samunyaan perkataan jahil dengan Allah. Fa inna lau taftahu abwaba syaitan. Jauhi olehmu, jar Nabi, akan kata-kata hati kalau, kalau, kalu, kalu, busiah, busiah, musiah, musiah. Jangan ada nitu, jangan ada di hati nang kaya itu, jangan ada. Karena itu membuka usahanya setan. Usahanya setan itu terbuka. Napa garang gawiannya setan? Kadada lain daripada menyuruh kejahatan, iya kan? Ha? Ya'idukumul faqra wa ya'murukum bis-su'i wal fahsya. Nah, di sini duduknya. Maka awal-awal kita mulai balik berakal, nang wajib didangar oleh talinga, dimasukakan oleh hati, yaitu makrifat kepada Allah. Bahwasanya zat Allah itulah yang memberi bakas. Nang lain dari zat Allah, samunyaannya gaib. La ilaha illallah, la dharra illallah. La ilaha illallah, la nafi'a illallah. Paham? Hah? Luka di tangan. Luka di tangan. Ambil minyak kapak. Sapuakan minyak kapak itu. Limbahnya datang minyak kapak takabujur luka. Darah tadi baku. Nah, di sini pandangan kita. Apakah minyak kapak nang mambakuakan si darah tadi? Apakah zat Tuhan? Paham? Baparak kabujur atang. Urang manyanga iwak. Lah, malatik minyaknya tadi. Kena pipi, lalu apa? Hah? Luyuh. Apang nyawa jua baparak situ. Kanapa garang, jar Rasul, yaka kada baparak, kada luyuh nyawa. Ini samunyaan pender itu pender bungul. Lau wa lam wa kaif qaulu dzil hamaq. Ini ujiannya ini setiap detik, siang dan malam, ujian iman ini, tahukah? Jangan dikira urang baiman tu kada diuji. Ahasiban nas ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Artinya manusia itu nang beriman ini yuftanun terus-terusan. Itu artinya. Ya kalau babalikannya kah? Yuftanun fi'il mudhari, terus-terusan ujian iman ini ada. Ke mana letak pandangan hati kita? Apakah ka sabab atawa kapada zat Allah? Itu ujiannya. Lamun malapas lalu lawan sabab, kada bausaha sama sekali, ya kan? Luka saluka-lukanya, kada bapikir mencari minyak tapak, iya kan? Hah? Karena takutan kalu pina sirik. Paham kalo? Takutan sirik, baik pariya baobat. Ya kalo kan? Nah, ini ngarannya maninggalakan suruhan Tuhan. Tuhan manyuruh bausaha. Pulang. Paham kah? Nah, ini. Bajauh daripada api, siapa menyuruh? Tuhan kada. Ya kah? Tuhan kada. Jadi urang nang mamaraki api nitu baarti mangarjakan nang dilarang Tuhan. Pahamlah? Ha? Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Ya kalo? Nah, walaupun api nitu kada mambari bakas, tapi disuruh kita bajauh. Nah, walaupun makan itu kada manganyangi, tapi kita disuruh makan. Limbahnya makan bariga, nah kanyang parut unda jar, dua buku rote. Han, takarote, takarote. Kanyang itu datangnya dari Allah, bukan dari rote. Makanya munnya kada, amun kada mantap sifat 20 ini pian syirik terus di dalam tauhid, habis ya sudah. Tuhan mamadahakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Tidak beriman kebanyakan makhluk unda kepada unda. Nang banyak itu adalah nang menyekutuakan unda. Tuhan madahakan sudah. Nang banyak itu menyekutuakan unda. Nang bujur-bujur maasaakan unda sedikit haja. Nintu artinya. Kanapa garang jadi baparak situ jadi habis kaya itu ja, tapi hanya bajauh. Mungkin yang time apa lah? Apa nganu-anu? Nah, iya tuh. Lau wa lam wa kaif qaulu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Gawiannya itu tadi menentang takdir Allah. Han ngalihnya, mamaham aja kita ngalih dulu diulahkan misal, sudah masih ngalih jua masuk. Apalagi mamakainya ngalih lagi. Amun mamander, ya Allah nyamannya. Tawakal lawan Tuhan. Nyaman banar mamander. Nah, tawakal lawan Tuhan jar. Mbah tuntung mamander bulik ka rumah. Ya kah? Anak sorang napa? Buka-buka laju tahantup. Kanapa garang jadi laju banar? Ha? Maka hanyar sorang mamander tawakal, babulik ka rumah diuji Tuhan, harus sakalinya takabuka situ, kada taka Tuhan buka hati, langsung diuji. Diuji Tuhan langsung. Nabi Musa sakit gigi, lapor lawan Tuhan, "Tuhan, ulun sakit gigi." Ujar Tuhan, "Ambil kumpai." Jaka di sini sabangsa kumpai cacak ngarannya. Nah, lah, tapalakan. Suruhan Tuhan kada? Suruhan Tuhan kada? Pas manapalakan di sini, Tuhan manantuakan baik. Nah, ini Tuhan nih, si rumput ini sampai ka gigi, Tuhan manantuakan baik-baiknya. Kada mun tabelujur kada jua. Mun tabelujur itu manafiakan kudrat. Kata-kata tabelujur itu manafiakan kudrat, tahu kaya. Arwah julak Guru Saman sarik banar apabila urang baucap tabelujur nitu. Kadada kuasa kah Tuhan di sidin. Selalu ditagur sidin aja, lalu selalu ditobatakan sidin. Nang baucap nitu ditobatakan langsung. Mun bubuhan kita nang sama dia bungul ini, 100 kali sorang bapadah nang apa nang kaya itu ya, kalau kaya ini kaya itu. Nah, iih lah ya, kaya itu kada kaya ini jar. Sama dia bungul. Sama. Sama. Jam'iyatul bungul. Sama. Kada bapegang ka Tuhan lagi. Mati sama mati, kada balawanan inya, kada balawanan, kada bisa surah. Tapi barataan mati, jangan minta kena. Batadapat urang, lalu ai diyakinakan, urang ni mati, unda nang hidup. Nah, di sini sasatnya, ini ngarannya mamakai sifat tujuh, git Tuhan tu dipakai. Mun git Tuhan tu dipakai, jadi Tuhan ai jadinya. Ini hati-hati nih. Urang balajar sifat tujuh gasan jagau. Iya tak? Supaya pahlawan nah gasan. Balajar sifat tujuh. La hayyun, la qadirun, la muridun, la macam-macam. Illallah. Jadi lalu ada musuh. Waktu menghadapi musuh, semuanya ini mati. Keyakinannya, unda aja nang hidup. Nah, itu. Nah, ini. Jadi inya tu jadi Tuhan tak? Jadi kena imbahnya musuh itu baparak. Duduk! Taduduk barataan. Tabarataan lamah lintuhut. Lalu babangat ya anunya. Siriknya tadi babangat. Ham. Ham. Semunyaan tunduk lawan unda kada. Wah, jadi Tuhan tadi pang. Urang mana mintu nang bujur, nang ahli sunnah wal jamaah, nang kada qadariyah jabariyah, nah. Unda mati, nang ini mati jua. Jadi sallu ala nabi, kadada basasakitan, kadada batatamparan, kadada batatampelengan, kadada basasepakan. Nya sama tia mati, barataan mati, sama barataan. Lamun nang itu tadi, urang nang dimatiinya, inya nang hidup sarongonan, lumut tarai ka sesengot. Duduk! Jar, habis urang duduk. Takamih barataan masih. Maka lu takanal ai jagau. Nah, lu datang ai urang balajar, datang balajar, wani urang bayar guru 1000. Nah, menurut ka duit kan bukahnya. Jadi tauhid ini kada boleh dicacampuri. Mudarat itu bukan datang di makhluk, manfaat bukan datang di makhluk. Paham lah? Bah, jar lamun unda mamakai usaha ikhtiar, kalu pina syirik. Baik unda paria bausaha, nah iya nang kada sumbahyang lagi tak. Kada sumbahyang lagi kaya. Sabab sumbahyang ini tamasuk usaha. Sabab sumbahyang ini ja usaha, kada mambari bakas, kada masukkan ka surga jua. Iya kalo? Iya kalo? Jadi paria sumbahyang ada. Tapi makan gancang aja. Nih, nang tapautnya pulang. Lamun sudah mulai itu makan jangan, guring jangan, minum jangan, mintu sakakali jam sakali. Ini kada bapalih. Kanapa jadi kada sembahyang tadi? Sabab di situ sah jaku. Ada taakui. Nah, di sini bukanya. Takutan nang sah jaku nitu, nah, takutan di situ syirik. Padahal nang sabujurannya ilmu fiqhul ilahi, apabila suruhan Tuhan, tidak ada masuk hamba di dalamnya sedikit pun. Setiap suruhan Tuhan, hamba tidak masuk di dalamnya sedikit jua pun. Ini fiqhul ilahi. Apabila Tuhan menyuruh kita berniat, kita laksanakan nawaitul hajja, maka nawaitu, kita mengucapakan nawaitu, tunya itu kada salah. Kenapa jadi kada salah? Karena disuruh. Jadi setiap suruhan Tuhan, hamba tidak ada masuk di dalamnya sedikit pun. Jangan takut syirik. Nah. Nya nitu tah nang jadi kada sembahyang lah kita, kalau takutan taakui jar. Nah, padahal nang menyuruh aku itu siapa pulang? Tuhan. Apabila suruhan Tuhan, tidak ada hamba masuk di dalamnya sedikit pun. Ini aturannya mulai kita balik ini tuh, mulai nang kita bemimpi kawin kita basah tilam. Nah, mulai itu belajar langsung nang ini nang dilajarakan. Jangan belajar menulis, jangan dulu. Belajar benyanyi, jangan. Belajar nang lain-lainnya, nahu, sorof, balaghah, kan, kena aja. Awaluddin ma'rifatullah. Ini nang didahuluakan. Supaya SD-nya ini, dasarnya ini makrifat. Dasarnya ini. Tahu di Tuhan dulu. Jadi kena bapegangnya ke Tuhan. Amun mati abahnya, adalah inya tapikirakan, unda kada kawa makan lagi nang kaya ini. Napa bapa meninggal? Kamana bapegang ka? Lawan bapa. Limbahnya toko kaapian, ma kaya mapa unda membayar utang, toko unda habis, nah, bapegang kamana? Ka toko. Hah? Mbahnya mati tukang cabut angin, dimapakah unda mun masuk angin nih. Inya bapegang kaya si tukang cabut nitu, suanang duhul nah. Ini ada tukang cabut, mujarab banar apabila sidin cabut angin, musti hilang anginnya, ngaran sidin Suanang Duhul. Garing Suanang Duhul, lalu bapikir ya, nang rajin masuk angin nih, bah, kaya mapa mun sidin mati. Inya bapagang lawan Suanang Duhul. Ada urang nang baiman kada. Ada bini-bini bisi laki lah, mati lakinya, mangalangkang tatawa nang bini ini. Tatawa nang bini. Ujar kawalnya, kanapa nyawa jadi kamatian laki tatawa, kanapa? Ujarnya, mati nang maminta rijiki. Nang maminta rijiki tamati, nang mambari tatap hidup. Hebat bini-bini ja urangnya. Tapi walaisa dzakaru kal unsa, bini-bini nang alah haja laki-laki. Kada malawan, sakadarnya haja lalakian kalah lawan inya. Kamatian laki tatawa. Ditakuni leh kawal, kanapa jadi tatawa kamatian laki? Mati laki unda nang maminta rijiki jua, nang mati ni minta jua inya. Nang mambarii tetap hidup. Jadi unda kada sedih. Baarti pegangannya kapada Allah, bukan kapada laki. Lamun bapegang kapada laki, imbahnya mati laki, iya nang marunggut-runggut ka rambut. Macam apa lagi unda nang kaya ini, apalagi bausahakan unda kada lagi nang usahakan, napa nang unda makan. Lagu Maulud Habsyi putingnya. Kaya apa unda nang kaya ini sudah ditinggalakan laki unda. Napa unda dimakan, maka utang banyak mau unda bayar. Nah, ini ujiannya nih, ujiannya, ujian. Kamana bapingkut? Mangaji pang mintu jua, bah mati guru, jangan guru mati, guru garing ja teh. Bah mun mati guru kamana nda lagi mangaji? Ham, inya baguru lawan nang bisa mati. Nang kulalau-kulalau ini siapa nang manggarakakannya? Tuhan jua. Bangsa ilat sidin, coba pacul ilat sidin andak di hadapan sini nah baca kitab kawa lah. Kada kawa. Nah, nang dijaga banar tadi jangan sampai ilmu nang sasat tadi, urang mati barataan, saurang aja nang hidup. Putar sasengot hanyar basuara. Duduk. Kalau kau tiga kali lagi, kalau kita sarut. Pian nang kasihan. Nah, ini nang ujian kita ini bujur. Coba kalau kita berpikir, asal kita berpikir jangan berpander, berpikir bujur kada. Diuji terus pian. Bujuran kah? Diuji terus. Diuji terus. Padih banar sini nah, parut ini padih. Lah, lalu jangan mencari obat. Cari obat nah. Ujiannya tah, mari makannya obat ampih. Nah, kalau harat banar obatnya nih jar. Hah? Diuji nitu, kena pulang lah. Pak, garing, padih sini nah. Makan obat, tetap aja padih jua. Oh, obatnya uhu jar. Obat pulang dihina. Hah? Jadi dua-duanya itu salah. Sebab ini mamudaratakan kada, memberi manfaat kada, harusnya. Nya ngaran makhluk tadi pang. Tapi sama barataan lah. Sama, jangan nang tadi, nang la hayyun la qadirun tadi, nang lain aja, unda aja nang itu. Hati-hati nih. Kalau ada urang-urang nang ahli kuntau, nang ahli silat, hati-hati, jangan sampai taakui sifat Tuhan. Jadi dilanjur Tuhan ngarannya nang tadi ta, nang limbahnya memutar sesengot tadi urang rabahan barataan, lanjuran ngarannya nih ta. Kanapa jadi lanjuran? Ilmunya nih sasat. Situ pang. Taakui sifat Tuhan ngarannya. Wal i'timada alal asbab min ghairi an tara asbaban. Napa pulang? Taghbirun, ya kah? Taghbirun fi wajhil aqli, wan ghimasun fi ghamratil jahli. Adapun batawakal kapada usaha ikhtiar, ya kah? Daripada katiadaan mamandang asbab itu, ini mangotori pada jalan akal dan mamasuki ka dalam lobang kajahilan. Pulang nah. Maginnya bungul banar ini, iya kalo. Urang ni mamegang asbab, ya kah? Walau inya kada mamandang lawan asbab, tapi dipegangnya. Paham kata? Artinya matanya ni bapajam, hatinya bapegang kapada sabab tadi. Nah, ini salah jua. Jadi nang bujur, usaha ikhtiar tetap jalan sakakuasa, ya kah? Tapi hati kita bapegang kapada nang mambari manfaat dan nang mambari mudarat hanya Allah. Ka situ andaknya. Wa tahqiqu makna tawakkul ala wajhin yatawafaqu fihi muqtada tauhid wal aqli was syar'i fi ghayatil ghumud wal usri. Adapun handak menyataakan arti tawakal di atas jalan yang cocok di dalamnya tuntutan tauhid serta akal dan syariat, itu adalah berada di dalam kesudah-sudahan sulit dan payah. Wala yaqwa ala kasyfi hadzal ghita ma'a syiddatil khafa illa samasiratul ulama, dan kada kuat untuk membuka tutupan itu, sedangkan inya bersangatan samar, kacawali yang dapat membuka itu adalah nang jagau-jagau daripada ulama. Alladzina iktahalu min fadlillahi ta'ala, yang sudah dibari matanya hati dicelaki dengan cahaya-cahaya ilmu-ilmu hakikat. Jadi ilmu hakikat ini diumpamakan nang kaya celak. Biasanya urang nang becelak itu pandangannya tarang. Karena nang mahalangi itu, segala kotoran-kotoran tadi sudah digumpal oleh si celak tadi dan berada di pinggir kiri dan kanan mata, sehingga urang-urang mata tadi jelas pandangannya tambus. Fa absaru, maka mereka melihat nang sabanarnya, wa tahaqqaqu, dan mereka itu menjadi orang yang tahqiq. Tsumma nataqu, kemudian mereka itu membicaraakan bil i'rab, dengan kata-kata, amma syahaduh, daripada benda nang dilihat hati mereka. Syahadu tu dilihat hati. Jadi nang dilihat hatinya itu dipender oleh lidahnya. Min haitsun nataqu, dari mereka itu bertutur. Wa nahnul an nabda'u bi dzikri fadilati tawakkul ala sabilit taqaddumah. Ya kan? Dan kita wayahini membicaraakan dulu apa garang kebagusannya tawakal itu. Apa keunggulan tawakal itu? Atas jalan muqaddimahnya. Summa nurdifuhu. Kemudian kita iringi akan dia bitauhid, dengan membicarakan tauhid. Fi syatril awwal minal kitab, pada bagian yang kedua dari kitab ini. Wa nadzkuru halat tawakkul wa amalahu fi syatris tsani. Kemudian kami membicarakan halnya tawakal itu dan gawian tawakal itu di, apa namanya, di tepi nang kedua. Bayan fadilatit tawakkul. Amma minal ayat faqad qala ta'ala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kepada Allah sahajalah bertawakal kamu jikalau kamu sudah beriman. In kuntum fi'il napa? Fi'il madi, ya sudah. Lamun kamu teh sudah baiman, pasti tawakal kepada siapa? Kepada Allah. Artinya si tawakal ini adalah termasuk sifat orang beriman. Jadi semua orang yang beriman pasti ada di hatinya tawakal, walaupun sedikit. Walaupun sedikit. Nya kada sama, kena tawakal itu kada sama pang. Ada nang bulat bujur, ada nang lonjong, ada nang gepeh. Tapi tawakalnya ada aja. Kenapa jadi ada? Karena iman. Iman itu pang. Jadi setiap orang beriman pasti ada di hatinya tawakal. Cuma sedikit banyaknya, kuat lemahnya, itu aja yang berlainan. Malaikat tawakalnya kuat banar kalo. Hah? Bagawi bisa lah ampih. Bisakah malaikat tu istirahat? Kada bisa istirahat. Padahal guring kada, makan kada, minum kada, pikirakan ikam. Pikirakan. Ayo. Hah? Kada pernah ampih. La yas'amun, la yafturun, macam-macam ayatnya ya kan, menunjukakan itu. Padahal makan kada, minum kada, guring kada, mengantuk kada, gawian terus-terusan, maka bara-bara nang maangkat aras nini nah baampat haja urangnya. Kada sing makanan, kada sing guringan, kada sing minuman, kalu pang bisa panat kada. Nah. Nang kadua ayatnya, wa qala azza wa jalla, wa 'alallahi falyatawakkalil mutawakkilun. Kepada Allah sajalah bertawakal oleh orang-orang yang bertawakal. Qala ta'ala, wa man yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Siapa-siapa nang bertawakal kepada zat Allah, maka Allah Ta'ala itu mencukupakan akan inya. Hah? Parampahan nang di dapur tu kada bisa puang. Padaringan kada bisa puang. Wadah gula kada bisa puang. Wadah kopi kada bisa puang. Lamari kada bisa puang. Kontong kada bisa puang. Pabila tawakal kepada Allah, fahuwa hasbuh. Napa aja nang diperluakannya, Allah Ta'ala maadaakannya. Saraba mayu, saraba cukup, asal bapegang kepada zat Allah. Ini padilatnya tawakal. Siapa ada kapingin kakurangan? Kada ada nang kapingin kakurangan, samua handak kapingin cukup. Orang-orang nang tawakal kepada Allah selamat daripada krisis moneter. Moneter kan? Kada kena krisis, asal tawakal kepada zat Allah aja. Fahuwa hasbuh. Fahuwa hasbuh. Basusun musuh mintu nah, lawan parang gayam barataan, tapi matian barataan. Urang nang tawakal tu dipalihara Tuhan. Ya kan? Basusun musuh lawan pedang, lawan tumbak, guring barataan. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan faghsyaynahum fahum la yubsirun. Nabi Muhammad bajalan waktu hijrah di sala-sala kepala-kepala musuh. Padahal musuh ini handak membunuh lawan tumbak, lawan pedang, lawan macam-macam. Nabi bajalan di sala-salanya itu. Salamat aja. Guringan barataan sampai abilisnya guring jua. Apa mun iblis tu rancak aja mendangar, abilisnya pulang. Guring jua, dihamburi Nabi pulang lawan apa? Lawan pasir, nah, barataan kena. Aturannya kan pasir bangun kalu lah, malah mangaruh bahimat. Nang pandahulunya bangun abilis. Ujarnya abilis, "Eh, bangsat-bangsat barataan, kanapa jadi guringan? Lapas sudah nang kita carii, Muhammadnya kadada lagi. Apang nyawa kada jaga bujur guringan. Nah, coba japai kapala kah?" Barataan japai kapala, ada napa? Ada pasir. Dihamburi Nabi, "Pian pang, Pak." Ujar nang lain-lain, Abu Jahal, "Pian pang, Pak, lawan abilis nih. Japai kapala pian." Sajapai, unda kena jua leh, jar. Artinya taguring jua. Jadi riwayat iblis taguring sakali tu ja. Rasanya asa kada bisa mendapat lagi, iblis bisa taguring hanya waktu nitu. Iya kalu tah, pas sudah artinya musim gawat, handak turun ka tanah. Padahal turun ni mencari napa? Daun pisang aja. Mencari daun pisang nih, bini handak bamasak, handak bapa, handak mamais. Tapi musim gawat. Lalu nang laki, "Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Jar. Fahum la yubsirun. Wah, bekelekek. Turun, hara, kada melihat. Kucing kada melihat. La yubsirun, kada kegampangan la yubsirun. Sini bekelekek. Nah. Ayat kedua dibaca pulang, "La tudrikuhul absar, wa huwa yudrikul absar, wa huwa latiful khabir." Ngapa ikam? Kalaras bagarak, ditiup angin, hati penakutan bedahulu. Lalu mambaca teh bulik-bulik, latuk-latuk di pohon kulur jar. Urang la tudrikuhul absar, latuk-latuk di pohon kulur jar. Kisah urang bahari adalah. Jadi zaman-zaman nang artinya sulit ini ada bisi jua bacaan-bacaan penolak-penolak. Tatapi jangan bapegang lawan bacaan tadi. Nah, bacaan itu termasuk ikhtiar. Jangan dipegang. Lamunnya bapegang, pak mambaca fahum la yubsirun. Ya kan, la tudrikuhul absar. Sakalinya babaya turun. Kelihatan lih urang, ada nang melihatnya. Bah aja kada harat ayat nini. Nah, mahina napa? Quran dihina. Mahina Quran napa hukumnya? Nah, apang bapegang ka situ. Jadi, pasang dulu iman tu, iman tu dipasang dulu. Banyak sudah cagat bapasang, hanyar handak bagarak, hanyar handak badiam. Matinya amanu dulu, dipasang dulu iman tu dipasang, hanyar wa amilu. Jadi supaya bujur-bujur kada tapingkut nang lain. Wa amilu tu macam-macamnya, badagang kah, ya kalu makan kah, baobat kah, baurut kah, bacabut angin kah, apa kah, ya kah? Nah, mahadapi urang kah, apa kah? Iman dulu dipasang dulu, nah, lawan Tuhan itu dipasang dulu, bapingkut lawan Tuhan dulu, hanyar handak baurusan. Urusan ibadat kah, urusan adat kah, urusan napa kah. Di anu dulu, dipasang dulu. Kada kawa lagi bapander lain pada nitu. Pasang dulu. Namanya dipasang, pingkuti. Hanyar ya handak baapa, handak sumbahyang kah, baca salawat kah, badoa kah, napa kah. Nang dipingkuti ini bukan sumbahyangnya, bukan salawatnya, bukan doanya. Nang dipingkuti Allahnya. Pasang dulu. Wa qala subhanahu wa ta'ala, "Innallaha yuhibbul mutawakkilin." Allah Ta'ala cinta banar lawan urang-urang nang tawakal, nah, kada gagampangan. Maka Allah Ta'ala sugih kalo. Ha? Urang sugih cinta lawan urang nini. Napa? Nyaman banar. Urang cinta tu mau manyakiti lawan nang dicintainya? Nah, kada bakal. Ha, padilat urang tawakal. Urang kaya cacing semunyaan, kaya cacing disanga urang barataan, tapi nang tawakal lawan Tuhan tenang aja. Kada gundah, kada. Wa a'zim bimaqamin mausumin bimahabbatillahi ta'ala sahibuhu. Luar biasa. A'zim bimaqamin, luar biasa. Makam yang diberi cap dengan kecintaan Allah Ta'ala. Nah. Tawakal itu ya nih model kaya peti, ada becap, capannya hak mahabbatullah, becap di situ ada. Becap mahabbatullah di situ, di peti situ. Artinya urang nang bisi peti itu dikasihi oleh Allah. Wa madmunin bi kifayatillahi ta'ala, serta dijamin pulang kacukupan dari Allah Ta'ala. Cukup. Biar anaknya misalnya berapa? 25. Bisi anak 25 ikung. Lah, samunyaan umpat makan lawan inya. Apabila inya tawakal lawan Tuhan, pokoknya kadada sama sekali nang kalaparan tahabisnya. Kadada sama sekali nang batilanjang, kadada tahabisnya. Asal lawan Tuhan tawakalnya. Tapi lamun tawakal ka lain, hidup seorang diri tah, bujangan tah, ya takipuh. Tahu aja kalau kipuh artinya apa? Kada tenang. Apalagi banyak bisi tanggungan, tawakalnya pulang kepada sabab. Kipuhnya nitu ya Allah, kipuhuna. Jadi jamak. Muzakkar salim. Mulabisuhu. Mulabisu tu jadi madmunin tadi pang. Jadi naibul fa'ilnya tu. Paman. Paman. Jangan paman nang Jawa tu lain lah. Ini paman. Allahu ta'ala hasbuhu wa kafihi wa muhibbuhu wa muraihi faqad faza. Ya kan? Siapa aja nang bermula Allah Ta'ala mencukupakan dan menjamin inya serta mencintainya dan memeliharanya, itulah orang yang untung, al-fauzal azim, yaitu ad-daim. Azim maknanya daim, artinya untung yang berkekalan. Fa innal mahbuba la yu'adzabu wa la yub'adu wa la yuhjabu. Siapa nang dicintai Allah, tidak disiksanya, tidak diusirnya, dan tidak ditutupnya. Paham kah? Hah? Ya kan? Nah. Kita balelocoan sedikit lah. Kalau orang tawakal kepada Allah, pertama, Allah Ta'ala kada menyiksa dulu, satu. Nang kadua, Allah Ta'ala kada mengusir, dua. Nang katiga, Allah Ta'ala itu kada mendinding. Napa nyamannya? Nyaman banar. Banyaman, nyaman banar kada kawa dikisahkan. Nang tahu nini, nang tawakal. Wa qala ta'ala, "Alaisallahu bikafin abdahu." Bukankah Allah Ta'ala itu satu-satunya penjamin hambanya? Jawabannya bala. Iya kan? Jadi, fathalibul kifayah min ghairih huwa tariku lit tawakkul. Orang yang mencari kecukupan tapi bukan pada tempatnya, ya kan? Maka orang tu ngarannya meninggalakan tawakal. Wa huwal mukadzibu li hadzihil ayah. Secara ringkasnya, orang itu kada percaya dengan ayat fahuwa hasbuh tadi. Ya kan? Fahuwa hasbuh tadi. Fa innahu su'alun fi ma'radi istintaqin bil haq. Maka itu adalah su'alun, ujar kita pertanyaan, tapi pada tempat perkataan yang benar. Kaqaulihi ta'ala, hal ata 'alal insan hinum minad dahri lam yakun syai'an madzkura. Bandingannya, adakah datang kepada manusia satu masa yang tidak ada ia dahulunya itu sesuatu yang disebut? Ini batakun kalu, hal ini batakun kalu. Padahal maksudnya itu kan manyatakan nang sudah terjadi dan itu benar. Iya, nang alaisa tadi. Nang alaisallahu bikafin abdah itu su'alun fi ma'radi istintaqin bil haq, ya kan? Qala azza wa jalla, wa man yatawakkal 'alallah fa innallaha azizun hakim. Barang siapa berpegang kepada Allah, Allah Ta'ala itu aziz, artinya menang, hakimun, Allah Ta'ala itu bijaksana. Ai azizun la yudhillu man istajara bihi wa la yudayyi'u man ladza bijanabihi. Artinya Allah Ta'ala itu tidak mahinaakan siapa-siapa yang berlindung dengan Dia, dan tiada menyia-nyiakan Allah orang-orang yang minta peliharaakan, ya kan, dengan pemeliharaannya. Waltaja'a ila dzimamih, serta ia bersandar kepada jaminannya jua. Wa himahu sama. Wa hakimun la yuqassiru an tadbiri man tawakkala ala tadbirih. Allah Ta'ala itu tiada kurang sedikit pun maatur orang yang tawakal kepadanya. Qala ta'ala, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Bahwasanya nang disambah-sambah selain dari Allah itu adalah makhluk jua. Sama lawan nang manyambah. Si am patung lawan nang manyambah sama dia mah makhluk jua. Apalagi tadi? Maknanya, bayyana anna kulla ma siwallahi ta'ala abdun musakhkharun hajatuhu mislu hajatikum. Bahwa nang lain dari Allah itu hamba jua, iya kan? Dipermainakan jua. Hah? Musakhkharun kan dipermainakan. Bermula hajatnya ma siwallah sama lawan ikam jua hajatnya. Hanya sama dia fakir sifatnya, ya kan? Fakaifa yutawakkalu alaihi. Datang di mana bisa dapat dipegang? Qala ta'ala, innal ladzina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu indallahi rizqa. Bahwasanya nang lain dari Allah itu sebenarnya tidak mempunyai rizki. Maka pintalah rezeki itu kepada Allah. Qala wa'buduhu, dan sambahlah akan Dia. Qala azza wa jalla, walillahi khazainus samawati wal ard, walakinnal munafiqin la yafqahun. Allah Ta'ala yang mempunyai khazanah, baik khazanah nang di langit maupun yang di bumi. Tatapi urang munafik kada sampai pikirannya ka situ. Qala azza wa jalla, yudabbirul amra ma min syafi'in illa min ba'di idnih. Allah maatur seluruh sesuatu. Tidak ada orang yang dapat menolong kecuali dengan izin Tuhan jua inya menolong itu. Wa kullu ma dzukira fil Qur'an minat tauhid fa huwa tanbihun ala qat'il mulahadha 'anil aghyar wa tawakkuli 'alal wahidil qahhar. Semua apa yang disebut dalam Quran daripada tauhid, itu semuanya penjagaan supaya kita jangan hati memandang kepada nang lain dari Allah, serta hendaklah hati kita itu berpegang kepada Allah sahaja yang bersifat gagah. Wa ammal akhbar, wallahu subhanahu. Bukan tempurungnya, bukan minyaknya. Si nyiurnya itu nafisun fi nafsih. Memang dirinya itu sangat mahal, sangat bagus. Lamun dibandingakan kepada tempurung, antara tempurung lawan nyiur bagus nang mana? Bagus nyiur. Nah, tatapi walaupun nyiur itu sudah bagus dibanding lawan tempurung, masih kada sunyi daripada bacampur dengan ampas. Ya kada? Baampas kada nyiur tadi? Nah, demikian jua kalau urang tauhidnya sampai di muqarrabin banar aja, belum sampai ka nang kaampat, yaitu makom fana, masih ada jua lagi si pemandang, si minyak. Nah, minyak itu kadada baampas lagi, sebab hasil dari parahan tadi, ya kah? Nah, tapi minyak ini al-mustakhraji minhu, minyak itu keluarnya dari si nyiur tadi. Nah, itu. Nah, misal ini adalah perumpamaan hukum akal. Hukum akal. Artinya, putusan si akal bahwasanya tauhid itu maqsidun alin lissalikin. Itu adalah tujuan yang sangat mulia, tapi terhadap orang-orang yang ada keinginan berjalan untuk hampir kepada Allah. Lamun urang kadada keinginan mahampirakan diri kepada Allah, tauhid ini kada menjadi tujuan nang mulia bagi inya. Paham? Nah, lakinnahu la yakhlu an syaubi mulahadzatil ghairi wal iltifat ilal kathrah. Tatapi tauhid nang katiga ini, nang sudah sampai ka derajat nyiur tadi, walaupun itu sudah mulia, itu kada kosong dari bacampur masih tapandang dirinya lagi. Paham kah? Masih ada merasa diri itu, masih ada lagi. Wal iltifati ilal kathrah, dan masih lagi inya itu, hatinya itu menoleh kepada si alam. Nah, ya. Nah, lamun dibandingakan kepada orang-orang yang tauhidnya itu di makom nang kaampat, yaitu semata-mata memandang al-wahidil, hanya fa'alun. Fa'alun. Jadi, kalau tauhidnya orang awam, la ilaha illallah dengan maksud la ma'buda bihaqqin illallah. Tauhidnya urang nang katiga, yaitu muqarrabin, nang diumpamakan kaya nyiur, la maqsuda illallah. Adapun tauhid nang keempat ini nang sudah sampai kaminya, makna la ilaha illallah kepada mereka la maujuda illallah. Itulah bagian-bagiannya. Samunyaan ini sudah takdir qismah ilahiyah. Tuhan nang maulah ampat bagian itu sudah. Tinggal lagi orang nang tauhid pertama. Sebab itu di muntung aja la ilaha illallah, hatinya kada percaya lawan Allah. Nah, nang menyasaki kampung aja nih. Adapun tauhid awal, la ma'buda illallah, tidak ada nang sing sakitan lagi hati, naikakan lagi sampai kepada minyak ini tadi, yaitu la maujuda illallah. Nah, ini kadada lagi sakit hati. Lamun urang awam tadi siang malam bilang taungut aja, bagaru kapala aja. Napa lamun hobinya maksiat, sesuai aja hasilnya banyak sakit hati. Cocok, cocok. Fa in qulta, jika ada pertanyaan, kaifa yutasawwaru alla yusyahida illa wahidan, wa huwa yusyahidus samaa wal arda wa sairal ajsamil mahsusati wa hiya katsiratun, fa kaifa yakunul katsiru wahidan? Fa'lam anna hadhihi ghayatu ulumil mukasyafat. Itu jawabannya. Lamun ada pertanyaan bagaimana masuk akal bahwa manusia ini hanya memandang Tuhan aja, sedangkan langit saling gonolan, bumi saling lebaran, nang lain-lain dari langit bumi saling banyakan, seperti makanannya, minumannya, pakaiannya, bininya, anaknya, rumahnya, dan macam-macamnya. Macam apa inya manyatuakan nang banyak ini? Paham kada? Misalnya nang samalam, urang mandulang, ya kah? Macam apa urang mandulang ini kada malihat lagi lawan linggangan, kada malihat lagi lawan batu, kada malihat lawan pasir, kada malihat lawan banyu, kada malihat lawan puya, puya. Tapi nang dilihatnya adalah intan. Padahal linggangan itu ada, di matanya ada, tapi namun di hatinya itu intan. Di mana adanya intan? Di harapan. Karena maharap intan tadi ada, jadi hatinya itu ka intan, walaupun matanya ka linggangan, ka batu sebagainya, urang ini dihukumkan kada malihat lawan linggangan, kada malihat lawan batu dan sebagainya. Hanya nang dilihatnya intan. Tapi intannya kadada dilihat oleh mata, namun di hatinya mencungkung intan tadi. Jakanya kadada mencungkung intan di hatinya, tidak akan mandulang itu urang tadi. Oleh sebab itu, apabila sudah dapat intan itu, lalu macam-macam mencari jalan, walaupun mengambil hak urang. Jadi jawabannya ini tadi, fa'lam anna hadhihi ghayatu ulumil mukasyafat. Nah, masalah ini kada kawa dijawab lawan lidah. Ini pandangan manyatukan nang banyak ini urusannya kasyaf. Apabila urang balum sampai dibari, ingatakan dibari, dibarilah. Apabila balum dibari kasyaf, dibarilah. Artinya bukan diusahai ini. Apabila balum dibari kasyaf, inya mendustaakan. Banyak kada masuk akal lalu artinya. Urang nang makam kaampat ni kada masuk akal jarnya. Sabab inya kada dibari ilmu. Lamun dibari kasyaf, inya itu selalu mayakinkan, bukan lagi napa, ragu-ragu, yakin inya. Nah, ini nang disebut syuhudul wahdah fil kathrah. Nah, Nang zikirnya huwallah. Itu zikirnya. Nah, itu zikir urang musyahadatul wahdah bil kasrah, huwallah. Itu zikirnya. Nah, orang nang di makam fana ini, walaupun sudah tidak ada duka cita lagi, tapi namun hukumnya pun masih awam lagi. Kalau dibanding makam yang kelima, yaitu makam baqa billah namanya. Nah, ini. Makam baqa billah ini memandang bahwasanya syuhudul kasrah fil wahdah. Babulik inya. Zikirnya Allahu. Nah, ini duduknya. Itu duduknya. Nah, ini selain dari kadada duka cita sama sekali, ini sanggup jadi presiden. Ya, ini sanggup jadi presiden ini. Artinya, urusan yang berapa banyak itu kada mempengaruhi pandangan hatinya. Nah, di sinilah duduknya ayat Quran, "Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah." Di sini duduknya. Kada gampang itu ayat sidinnya. Di mana duduknya nang la tulhihim tijaratun wala bay'un itu? Nah. Nah, jadi kalau sudah makam nang keempat ini sudah termasuk mukasyafah, apalagi makam nang kelima, makam baqa billah tadi. Paham? Kalau di Quran makam fana itu wa iyyaka nasta'in di sini. Heeh. Nya semunyaan Tuhan aja sudahnya tuh, kada tahu kisah. Inggih, kalau urang nang makam baqa billah, iyyaka na'budu, kembali pulang kepada ibadat, kembali kepada syariat pulang. Nah, jadi diumpamakan urang makam fana tadi seperti urang di lautan, dikhawatirkan lamas. Kalau urang makam baqa billah di laut jua, tapi pakai apa? Pakai pelampung atau pakai kapal. Ya itu, pakai kapal. Kapalnya nang tenang pulang. Artinya kada sing maukan. Ada urang awam tadi bilang mauk terus. Kapalnya halus, jukung dianggap ke laut, kadalah dia kena gelombang. Siang malam sadih haja. Cocok lawan gawiannya, siang malam maksiat haja. Nah, samunyaannya itu sudah Tuhan nang ampun gawian, dan seluruhnya itu ibadullah, hamba Allah haja barataan. Nah, di sini andaknya ada nang artinya Abdul Hadi, ada nang Abdul Mudil. Mudillun nama Tuhan, Hadi nama Tuhan. Ada Abdul Hadi, yaitu urang nang tadi. Siapa? Urang mukmin nang awam, urang nang makam muqarrabin, urang nang makam fana, urang nang makam baqa. Ini ngarannya Abdul Hadi. Adapun munafik nitu Abdul Mudil. Wa may yudlilillah fala hadiyalah, di situ. Nah, fala hadiyalah. Habis sudah. Jadi, wa asraru hadzal ilmi la yajuzu an tustara atawa tusattara fi kitabin. Nah, masalah ilmu mukasyafah ini haram ditulis di kertas. Kada kawa. Kada kawa ditulis, kada kawa. Nang kaya durian talah, rasanya nitu kawalah ditulis di kertas. Rasanya kan rasa manis, lamak. Ya kalo lah, durian kan lamak, manis, ya kan? Rasa susu-susu ada jua, harumnya, ya kan? Itu kada kawa ditulis rasa nitu. Nang kawa mangatahuinya urang nang mamakan. Lamun urang malihat banar aja, inya kada tahu. Apalagi mangesahakan banar aja, tukang kesah banar aja. Lamun nang sudah marasai, walau kada bisa bakesah, tapi marasai, nah, inya yakin banar bahwa durian itu memang enak. Enak. Faqad qalal arifun ifsya'u sirrir rububiyah kufrun. Nah, di sinilah perkataan orang arif billah, membuka rahasia ketuhanan itu menyebabkan kekafiran. Jadi kada kawa ditulis ini ilmu, kada kawa ditulis, kada kawa. Oleh sebab itu semalam kada kawa dipander. Nang kawa dipander jalannya aja, yaitu nang sunat digawi sasudah selesai nang wajib. Itu aja. Tinggal lagi setelannya niat, itu aja. Lamun mangaraja nang wajib serta nang sunat niatannya makhluk, maka sampainya kepada makhluk. Misalnya urang mangaraja nang wajib lawan nang sunat, niatannya supaya jangan masuk neraka. Kan tujuannya takutan lawan apa tah? Lawan neraka. Handak masuk surga, tujuannya apa? Surga. Nah, sampainya ke situ jua. Nah, pahamlah? Lamun niatannya misalnya mangaraja nang wajib lawan nang sunat, handak dapat pangkat di dunia sini, jadi presiden itu aja, ya kan? Dibari jua, dapat jua inya itu. Nah, lamun niatnya itu Allah, kada ada nang lain-lain tadi, surga kada, itu ini kada, Allah, dibari jua Allah. Faman kanat hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Wa man kanat niyatuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Habis. Itu jawabannya. Jadi setelannya di niat aja lagi. Urang awam ini mangaraja nang wajib, nang sunat, niatannya itu supaya taqarrub kepada Allah, dapat taqarrub lawan Tuhan. Setelannya di sini aja. Siang malam puluhan tahun urang awam kada naik kelas, kanapa sebab? Niatnya lupas. Niatnya luput, kada mau naik kelasnya. Nah, jadi oleh sebab itu, pasang niat badahulu. Niat itu dipasang lebih dulu. Kita itu kan sebelum belayar mesti ada dulu punya tujuan, iya kan? Iya kan? Selama belum mantap, itu ngarannya ragu-ragu. Tahu lagi ulun nih jar, ka Jakarta kah, ka Surabaya kah, kada tahu lagi nih. Itu mantap ngarannya haim, belum punya tujuan. Kalau sudah mantap tujuannya Jakarta, maka kada batahan di Surabaya. Walaupun di Surabaya itu keramiannya luar binasa. Paham kah? Tapi inya sudah tahu tujuannya lain ini. Inya kada mau terpengaruh lawan tujuan, lawan apa? Lawan nang lain. Sebab tujuannya lain pada itu. Kaya apa aja, kada handak tertahan di tengah jalan. Nah, jadi kada kawa handak ditatakunakan masalahnya ini, itu tah artinya tah. Bukan mintu kalau pembicaraan kita, urang-urang nang sudah makam fana, kada melihat lagi nang lain, hanya Allah aja dilihatnya. Dimapa jar, maka banyak banar, maka inya babini aja, maka inya bisi anak aja, maka inya makan minum aja, maka inya bapander jua, maka inya tarima tamu aja dan sebagainya. Dimapa? Pandangannya Tuhan semuanya, dimapa itu? Sedangkan tamu tu lain pada Tuhan, bini lain pada Tuhan, anak lain pada Tuhan, macam apa jar? Nah, ini sebenarnya jar sidin kada kawa dijawab lawan muntung, kada kawa ditulis di kertas. Ini jawabannya man lam yadzuq lam yadri, siapa kada marasa, pasti inya itu kada tahu. Nang kada tahu nini nang selalu mandustaakan. Nah, ini. Ya kan? Wal jahilun li ahlil ilmi a'da'u. Nah, itu. Al mar'u aduwwun ma jahila. Ada kita ini walaupun kada merasa, tapi yu'minuna bil ghaibi, percaya dengan nang kita kada melihat, percaya dengan barang nang kita kada mengetahuinya. Ya kan? Jadi kita tetap percaya ada nang kaya itu urangnya. Cuma kita balum sampai ka makam situ. Mintu aja. Habis sudah, summa huwa ghairu muta'alliqin bi ilmil muamalah. Kemudian ini ilmu kadada hubungan lalu dengan ilmu syariat. Nah, ini sudah, ini lain pada syariat ini sudah. Ya kan? Ya kan? Nah, itu. Ini nang terjadi, ya kan? Nang terjadi nih artinya nang kaya itu. Ini sudah lain dari muamalah nih, lain pada syariat sudah gitu, urang ini lain sudah. Jadi kalau lamun nang saikung ini bapander syariat, nang sikung ini bapander hakikat, kada bisa terdapat, kada bisa tasampuk. Lamun ahli hakikat sama-sama ahli hakikat, sama-sama sama nih laginya, artinya sama dia paham. Nang memakan durian lawan nang memakan jua, duduk bakawan rami ya inya. Tapi kalau nang mendengar habar aja atau melihat urang memakan atau mendengar kicapnya, mendengar pendernya urang bunyi kenyamanan, ini nang daur. Naam, zikru ma yaksiru surat istib'adika itu mumkinun. Nah, ada nang kawa ditulis, yaitu sesuatu nang mangalahakan akan kakuatan maingkarkan kita akan ilmu ini. Nah, kalau urang maingkarakan ilmu ini, kawa ditolak. Cara menolaknya itu, nah, ini nang kawa ditulis. Nah, ini. Wa huwa, nah, ininya, nah, anna syai'a qad yakunu katsiran binau'i musyahadatin wa i'tibarin. Wa yakunu wahidan binau'in akhara minal musyahadah wal i'tibari. Bahwa sasawatu banda itu bisa dijadikan banyak karena pandangan kita jua banyak. Dan bisa jua sasawatu itu dipandang satu karena pandangan kita jua memang satu. Iya kah? Iya kah? Nah, ini. Lalu masih balum jua lagi kita pangarti itu. Wa hadza kama annal insana katsirun iniltufita ila ruhihi wa jasadihi wa atrafihi wa uruqihi wa idhamihi wa ahsyaihi. Wa huwa bi'tibarin akhara wa musyahadatin ukhra wahidun. Idh naqulu innahu insanun wahidun. Misalnya seseorang manusia, seikung manusia, itu bisa kita padahakan manusia itu banyak. Kanapa? Lamun kita pecah-pecah. Manusia itu pertama ruh, nang kadua awak, nang katiga pulang jari-jarinya, nang katiga urat-uratnya, nang kaampat tulang-tulangnya, nang kalima ucus-ucusnya. Lalu banyak ya jadinya. Iya kah? Hah? Lamun dipecah nang itu jadi banyak. Tapi lamun disambat ngarannya bahasa Arab insanun. Insanun itu mufrad kah jamak kah? Nah, mufrad, sikung aja kalo inya. Lamun kita mamikirakan sakakalian paparutannya, uratnya, sakalian macam-macam, lalu jadi banyak ya jadinya. Tapi lamun kita kada mamikirakan itu, kita mamandang kapala batis, batis, napa ngarannya? Saikung, nang kaitu tah. Itu jawabannya. Nah, inggan situ aja nang kawa. Sidin maumpamakan ini kepada manusia, karena manusia ini adalah pambagus-bagus daripada segala makhluk. Ahsani taqwim, manusia ini paling bagus. Pahamlah? Kabagusannya manusia ini macam-macam. Nang nyata aja dulu, misalnya dikacamatai, dibajui, disalawari, manusia ni bagus kada? Coba kambing. Lain sudah tu. Lain sudah. Itu nang nyata aja. Apalagi manusia ini Tuhan menciptaakan sebagaimana ujar sidin jua, "Wastana'tuka li nafsi." Ujar sidin jua. Ada di ayat lain lagi, "Wa fi anfusikum," kembali kepada manusia, "afala tubsiruni." Ujar Tuhan jua. Ujar Tuhan jua. Nah, ini inggan ayat Qur'annya aja lamun kita maknai, mungkin balum wadahnya jua, lain majelisnya jua ini. Manggan situ tah. Ini pun termasuk jua intisari daripada manusia dijadikan manusia. Nang ahsani taqwim itu nah bintangannya di mana, di mana masing-masing memaham tadi. Sampai-sampai man arafa nafsah faqad arafa rabbah itu luar biasa itu. Daripada insan ini memang mulia, memang bagus manusia ini. Habis sudah. Fahuwa bil idhafah ilal insaniyah wahidun. Maka si manusia kalau kita pandang ikungannya, maka itu cuma satu. Tapi kalau kita pandang juzuknya, nah, sebelah tangan aja sudah berapa jari? Lima. Iya tah? Hah? Bulunya pulang sebelah tangan berapa? Kada kawa dihitung bulu tangan. Hah? Hah? Nah, itu tadi. Jadi bisa dipadahkan banyak manusia ini, bisa dipadahkan satu aja. Nah, itu terserah lawan iktibaran banar aja. Nah, itu tadi. Walhasil kembali kepada nang itu aja sudah. Gawi nang wajib, tujuannya takarrub kepada Allah, kemudian nang sunat sakakuasa, tujuannya takarrub kepada Allah jua. Nah, itu aja tah, nang kaya itu aja lawan kita nang awam ini tadi, saumur hidup kita ini. Apalagi, wa kam min syakhsin yusyahidu insanan wa la yakhturu bi balihi kasratu am'aihi wa uruqi wa atrafihi. Banyak kalu manusia tah nang malihat urang lain kada talihati lagi lawan paparutannya, lawan urat-uratnya, lawan jari-jarinya. Ada kalo? Ada kalo? Artinya, waktu matanya melihat manusia, kada tapikir paparutan dan sebagainya itu kada. Ya kah? Nah. Ada nang tapikirakan pakaian sidin aja. Ya kalo? Jadi kada tapikirakan muha sidin, pakaian sidin aja, memang itibarnya kaya itu. Artinya, ujar urang wahini itu, Terserah parihatinnya aja tah. Ke mana parihatinnya? Nah, ke situlah makomnya. Di situlah makomnya. Minta. Wal farqu bainahuma, ya kan? Wa tafsilu ruhi wa jasadi wa ardi wal farqu bainahuma annahu fi halatil istighraq wal istihtar bihi mustaghriqun bi wahidin laisa fi tafriqun. Ringkasnya, waktu inya itu bulat perhatian kepada ikungannya, tidak lagilah ia memikirkan kepada juzuk-juzuknya. Nintu tah kisahnya. Ujar bahasa di dalam urang bahari, di waktu lamas kada melihat lagi lawan langit dan bumi. Hanya nang dilihatnya banyu aja. Andai kata jua nang lain dari banyu dilihatnya, yaitu air. Itu urang bahari maumpamakan iwak di dalam banyu. Nang dilihatnya, ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitul banyu. Itu ujar iwak. Ini urang lamas, urang karam di lautan banyu. Kada ada nang dilihatnya kecuali banyu. Habis ya. Lamun si iwak nitu jadi rote, masuk di lautan banyu, hancur rote tadi. Sehingga tidak maujud lagi rote, kecuali banyu nang maujud. Nah, itu permisalan. Iwak tadi ada aja badannya, tapi namun inya itu merasa badannya ini diliputi oleh banyu. Tapi lamun rote, inya kada melihat lagi lawan awaknya karena hancur. Itulah permisalan fana dan baqa. Kada gampang Allah Ta'ala bersifat sempurna, bisi segala macam sesuatu. Ini kelasnya manusia aja nah, lima kelas manusia nah. Ada nang munafik, ada nang baiman, ada nang muqarrabin, ada nang fana, ada nang baqa. Kesempurnaan Allah itu lawan kekayaannya, artinya Tuhan itu luar biasa. Sayang-sayang mata kita ini kada bulih melihat Tuhan di dunia sini, kada bulih. Kanapa jadi kada bulih? Supaya rindu. Nya biasa manusia pabila mendengar habar ada nang paling cantik, tapi inya belum melihat, nang ngaran inya tu hatinya itu tergugah, handak inya melihat. Sasudah handak pada melihat, datang sasuruhan. Ujar sasuruhan nang dirinduinya, lah, nyawa apabila handak melihat, syaratnya sebuting aja, mati dulu. Mun balum mati kada kawa. Jadi inya tu nang ngaran mati tu hobinya. Iya nang disuruh beperang itu, kurma di muntung dilapas. Waktu mendangar Rasulullah melepas tentara dengan kata, "Al-jannah tahta zilalis suyuf." Surga itu di bawah naungan pedangnya musuh. Maka beluncat sahabat walaupun tangan 10 nang dibawa. Karena melihat artinya apa? Jujurannya badapat Tuhan itu mati. Amun balum mati kada bisa. Kacawali urang nang di dunia ini satu orang aja nang baluman lagi mati sudah melihat Tuhan, Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Pada di waktu Mi'raj. Disebutkan dalam kitab Jauharatut Tauhid, "Wa minhu ayyunzara bil absari lakin bila kaifin walan hisari lil mu'minina id bi jaiz ghulliqat hadza walil mukhtari dunya sabatat." Bagi Mukhtar aja nang dalam dunia ini nang melihat, artinya Rasulullah aja. Oleh sebab itu tidak ada orang makrifat nang malabihi dari makrifat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Musa itu kada melihat lawan Tuhan, cuma mendengar kalamnya nang kada berupa suara aja, itu aja. Kalau Rasulullah, kedua-duanya melihat iya, mendengar kalamnya pun juga. Nah, jadi Rasulullah afdalul khalqi, paling harat dari seluruh makhluk. Kalau Nabi Musa, lan tarani, saumuran nyawa di dunia sini kada kawa nyawa nang melihat unda. Lamun masih nyawa, kada kawa melihat unda. Limbahnya lan ta kada. Ta, ta nitu aja kalau nyawa. Lamun masih nyawa, kada melihat unda. Sebab nyawa itu nang mahalangi, si nyawa itu nang mahalanginya. Lan tarani. Walakin unzur ilal jabal fa in istaqarra fasawfa makanahu fasawfa tarani. Lamun nyawa handak jua lihat gunung tu nah. Pabila gunung nitu ada, nyawa kawa melihat unda. Tapi lamun gunung tu kadada lagi, nah, bisa salah. Lalu falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka. Tatkala Tuhan tajalli kepada gunung, hancur gunung tadi. Nabi Musa limbahnya melihat hancur gunung, wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa mandagui rabah koma. Nah, bahasa dokter ini koma artinya siup. Kada mun mati kada. Tapi kalau Rasulullah kada ada siup-siupan. Nah, itu. Ujar Rasulullah lawan Jibril, "Yuk kita naikkan yuk. Kita naikkan ke makom sini." Jar Jibril, "Maaf, maaf. Aku apabila naik ke makom nang nini sebuting ini lagi, hancur saya." Nah. Hancur saya. Ujar Nabi Muhammad, "Mintu dulu. Purunnya jua kita nih mulai di rumah sama-sama berjalan. Sampai kamari ikam batinggal lah. Purunnya pang." Ujar Jibril, "Lamun ulun umpat jua naik, ulun hancur." Bujur jua jar Nabi, mun watas kawal bahancur-hancur. "Mbah ikam di mapa?" "Aja aku menunggu aja di sini." "Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum." Jadi Jibril mahadangi aja di tempat Jibril jua. Rasulullah naik ke mustawa. Allah Ta'ala tajalli, maka Rasulullah melihat dan mendengar. Nah, itu. Rasulullah hanya nang di mustawa, jangan dipadakan Tuhan nang di sana. Kalau itu nang baca Mi'raj, Allah Ta'ala aja menunggu Nabi Muhammad di mustawa. Berarti menunggu itu kan artinya Tuhan, Tuhan duduk di mustawa artinya, iya kada? Nah, matinya hati-hati tuh hendak bapander masalah ini, hati-hati tuh. Jadi itu hikmahnya, jadi kita ini kada dibukaakan hijab di dunia sini, mata kita melihat Tuhan supaya rindu. Caranya rindu macam apa lurungnya? Ingatakan nang nyaman-nyaman naja. Dan nang nyaman-nyaman itu siapa nang mangirim? Kada lain dari sidin. Lantaran kita itu memandang kiriman sidin terus, kiriman sidin terus, hati kita itu selalu rindu, handak banar melihat lawan si pangirimnya ini. Si pangirim nang nyaman-nyaman nih. Jadi dilarang keras kita itu maingatakan nang sakit. Nang sakit itu jangan dipikirakan, jangan diingatakan. Nang diingatakan nang nyaman-nyaman aja supaya hati rindu. Nah, supaya hati rindu. Itu pendernya jua.